التوقيت فقط. نحن نمضي واحدا تلو الآخر. شعارات نرتديها فقط، هي لا تحمي أي صحفي على الإطلاق. ما نرتديها فقط هي Hello NNC viewers khan, aji la first khobor hoishile bishi bhal khobor ase. Etu request kuribo para tak students khan logote share kuribole karne. Center para moikhan la North East region te ekta bishi dangor scholarship launch kuri ase koi ase. Etu hoishile ekta student hoishile 80,000 ek saal te pabo ena koi ase. Kinika koishe koile tahan etu simple ase, National Scholarship Portal juntu ase, etu te 31st December 2023 la age te apply kuribo lage ena koi ase. Etu te ki hobo koishile, students khan hoishile every month 10 months karne tahan 8000 kurna pabo koi ase. Aru etu hoishile kumti manu nohoi, pura North East region te para 10,000 students para etu scholarship tu pabo ena koi ase. Etu tu hoishile thaka manu khan ke dibo koa nohoi, but economically kun khan backward ase, kun khan weak ase, tahan ke dibo ena koi ase. Aru etu tu purely state wise, merit wise tahan sabo ena koi ase. Kun candidates khan tahan National Scholarship Portal, Government of India te apply kurishe. Aru tahan tu hoishile etu valid domicile certificate, etu state laga tahan thakibo lage, tahan logote ena koi ase. Etu scholarship tu hoishile yate class 12 and above khan, kun khan class 12 pass hoi jaise or equivalent examination pass hoise, recognized institution para, tahan para apply kuribo pare koi ase. Etu scholarship tu hoishile etu students khan kun khan recognized undergraduate degree program loi ase, tahan bi etu apply kuribo pare ena koi ase. Aru kun students khan tahan undergraduate degree program te regular or full time mode te tahan study kuri ase, tahan etu apply kuribo paribo ena koi ase. Aru kun khan open, distance learning, correspondence la through, private, part time mode la through loi ase, tahan tu hoishile eligible nohobo ena koi ase. Etu scholarship tu hoishile first undergraduate degree students khan karne hi ase ena koi ase. Matlab tu hoishile kunba jodi kiba hoile bi degree loi na thaishile, tahan karne nohoi, tahan tu hoishile eligible nohobo ena koi ase. Aro last condition tu hoishile students khan kun khan la parents khan, tahan la ama baba khan la annual income, saal te kama laga income tu hoishile 4.5 lakhs per annum laga bhitor te ase. Matlab tu hoishile saal te 4.5 lakhs pra kumti kamai, tahan hi eligible hobo etu scholarship program karne, enika koi ase. Apni khan bi jodi etu category la students khan belong kore, etu eligibility criteria meet kore ase koile, immediately jaina national portal te apni khan apply kuribole karne janai di ase. Link tu hoishile apni khan la easy reference karne apni khan ke description te di rakhi di ase. Khobor ahi ase, ja kali adha rati te, thik 12 baji age te ekta bishi dangor earthquake ahina Nepal te 128 manu murishe, enika first khobor pai ase. Aru 100 opor te manu jokhom hoishe, enika koi ase. Etia karne exactly etu kiman jon murishe etu hoishile pura report aha te janibo. Hoile bi enika ekta initial report ala khobor pai ase. Etu earthquake tu hoishile 5.6 magnitude la thaishe, enika preliminary report la hisab te koi ase. Hoile bi ekta side te enika koi ase ki enika 6.2 magnitude la ekta earthquake etu same time te Delhi NCR te bi feel kurishe na. To etu earthquake tu hoishile ekta dangor hobo nishina lagi ase, aru enika bishi dangor ekta earthquake ahina Nepal te aru etu para bi ja kali rati te enika manu thik ghumabole ja time te bishi manu enika etu earthquake para morai dia laga enika khobor pai ase. Hezbollah la chief Hassan Nasrallah para tu hoishile Israel ke warn kuri koi ase ki Israel tu hoishile tahan la history te etu sobse dangor mistake kuri ase koina. Jodi tahan war tu hoishile Lebanon side te tahan logote Hezbollah logote khilibole koshish kurishile. Tai para tu hoishile koi ase ki Israel laga tin bhag te ek bhag army tu hoishile tahan la Lebanon la direction te deploy kuri rakhi ase, enika koi ase. Tai para tu hoishile dhamki di koi ase, jodi Gaza te attack tu narukhishile, etu regional war hoi jabo, enika koi ase. Etu te, etu la pura responsibility tu hoishile tai para US ke di ase. Tai para tu hoishile koi ase ki tahan logote etu pura options ase, tahan etu war tu aru dangor kuribole. Etu te, etu war tu jodi spread hoishile, etu pura America tu hi responsible hobo ena koi ase. Israel tu hoishile just ekta tool ase, juntu tu hoishile US khan para use kuri ase, enika koi ase. Hezbollah la leader para tu hoishile koi ase ki October 7 laga Israel opor te Hamas khan para strike kura tu hoishile, etu pura Hamas khan para hi lead kurishe na. Aru etu hoishile ekta courageous decision thaishe, enika Hamas khan koi ase. Aru etu right time te ahishe, enika tai para koi ase. Tai para koi ase etu hoishile pura 100% Palestine manu la decision thaishe. Aru etu hoishile complete secrecy te hoishe ena koi ase. Aru etu success karne tai para Hamas khan ke bishi enika tarif kura laga dikhi ase. Latest khobor ahi thaka hisab te Israel ekta air strike te Gaza City te ekta ambulance, manu bishi patients khan jokhom howa lui jai thaka, etu te attack hua te bishi manu murishe koi ase, bishi manu jokhom hoishe na koi ase. Aru etu ambulance la photo tate enika bloodshed hoina thaka la etu bishi internet te viral hoi ase. Aru bishi countries khan para bishi manu para etu la opor te condemn bi kuri ase. Kinika etu war te ambulance tak bi tahan ke nachara etu dikhina. Israel la Prime Minister Netanyahu pra etu clearly koi dia piche te tai ceasefire kuribole ready nai, etu reject kuri ase enka koa piche te etia Israel la minister ekjon pra koa ase etu tahan Hamas logote Gaza te juntu war kuri ase etu hoishe ekta bishi complicated warfare ase na, etu hoishe ekta ekdam alag battle ase koi ase, juntu te challenges khan bishi ase aro etu la heavy price bi ase enka koi ase. Tai pra tu hoishe koa ase ki tahan la country tu hoishe aste aste tragedy pra tahan victory side te jai ase koina. US laga intelligence khan pra enika doubt kura piche te ki Russia laga Wagner group khan tu hoishe Hezbollah ke tahan air defense system di modot kuri ase Israel logote enika fight kura te koa te, etia Russia la side pra koi ase etu khobor tu hoishe misa mishi ase koina. Enika eku Wagner koina enika such group tu hoishe etia exist hi nakore enika koi ase. Apni khan yaad thaishe olop time age te Wagner la chief tu hoishe tai ekta plane crash te mori jaishe. Aru tai la death tu hoishe etia tak ekta mystery ase. Tai tu hoishe manu para morai dila ase na nijor enika crash hoina mora la ase, etu tu etia tak bi janibo napara na ase. Report la hisab te etia dunia te ki hoi ase etu sai na India para bi nijor laga Iron Dome banai ase na koi ase. Etu tu hoishe more lethal hobo, Israel laga para bi aro bishi khatara hobo na koi ase. Iron Dome koishe etu air defense system koina koi thake, juntu hoishe ketia manu khan para hawa te para attack kuribo, missile la through para, enika air strike la through para, etu time te etu Iron Dome para etu hawa te para hi phutai de. To enika la tu hoishe moikhan nijor India para banai ase koi ase. Juntu tu hoishe etu ekdam advanced hobo na koi ase. Etu hoishe missiles khan ke enika hawa te hi 350 kilometers la range duri te para hi phutai dibo na koi ase. Aru etu laga success rate tu hoishe 80% tak enika single missile launch te thakibo na koi ase. Etu tu hoishe bishi accurate thakibo aru etu tu hoishe bishi advanced hobo enika India para koi ase. Etu khobor tu hoishe ekta bishi morom laga la khobor ase aru internet te etu la video bishi viral hoina ase. Kina kurina journalist khan tu hoishe Gaza te reporting kuri ase enika war la majo te moikhan sai ahishe ki 30 opor te journalist khan truck te muri na ase. Etu te tahan na reporting kura time te etu journalist para ki koi ase etu huni na tahan la anchor tu hoishe kanda la dikhi ase. Tai para koi ase ki etia moikhan juntu shields khan lagai ase, etu tu hoishe just eku kam laga nohoi, etu tu hoishe just dikhawa ase. Moikhan tu hoishe khali moikhan la muribo laga turn hi rukhi ase. Moikhan ground te enika report kuri thaka tu hoishe moikhan tu etia khali muribo tu kiman dur ase etu hi rukhi ase enika koi ase. Ketia kun muribo eku najane enika koi dikhi ase. Senegal koa la country para bi ekta ekdam bhabana kuribo napara khobor ahi ase. Tate ekjon mota muri ja piche te taike mati bitor te dabai dia piche te tate la public khan para, tate la local manu khan para ketia tai tu hoishe gay thakishe enika janishe, tai laga dead body tu hoishe mati bitor para aro khundi ulai na pura public laga age te cholai dishe na koi ase. Etu laga photo video etia internet te bishi viral hoina ase. Etu te charta suspected masterminds khan ke thurishe police khan para ena koi ase. Aro ki bi kubi enika manu ke enika cholai dia enika kura tu hoishe etu ki way te bi etu justified nai, etu tolerate nakuribo. Etu manu khan tu hoishe thik para sajai dibo, kun khan etu laga mastermind ase enika police khan para koi ase. Last one year te, October 2022 para loina September 2023 majo te India manu 97,000 US te illegally ghushibole koshish kura karne tahan para dhuri rakhi ase ena koi ase. Yate ena koi ase ki 30,000 opor te manu khan tu hoishe tahan Canada laga border para ghushibole koshish kurishe. 41,000 opor te hoishe tu tahan Mexico la border la through para ghushibole koshish kurishe ena koi ase. Baki khan tu hoishe tahan ghushi na US te thaka time te tahan logote thik kagos pati khan nathaka te tahan ke dhuri rakhi ase enika koi ase. DC Mokokchung para inform kuri ase National Highway 202 Ungma aru Longsa la majo te Bailey Bridge banabole karne gari movement kura restrict kuri rakha tu hoishe etia sob gari karne khuli dishe with immediate effect enika koi ase. Kohima Chamber of Commerce and Industry khan para tahan la ekta member Anil Chaudhary ke manu khan para paisa laga case te taike kidnap kuri loa karne tahan condemn kuri ase. Tahan para etu laga incident la opor te detail jankari tu hoishe dia nai. Hoile bi enika such cheez tu hoishe enika business community logote nakuribole karne koi ase. Manu khan ke kidnap kura, manu khan ke dhamkai dia, paisa karne juntu tu ekta social evil ase enika tahan para koi ase. Etu te tahan para law enforcing agencies khan logote etu la opor immediately action loina etu culprit tu book kurina tahan la manu tu hoishe immediately release kuribole karne koi ase. Aru public logote bi aru civil organizations khan logote bi appeal kuri ase tahan la business community ke enika day to day tahan struggle kuri thaka money mongers khan para etu te support kuribole karne koi ase. Nagaland la choita district Mokokchung, Tuensang, Zunheboto, Longleng, Phek aru Peren te commercial vehicle owners khan para indefinite period karne chaka bandh matha piche te pura transport services tu hoishe halt te ahishe ena koi ase. Etu tu hoishe tahan para etu bandh matha tu government la side para tahan la payment clear nakura karne tahan para election time te gari use kurina tahan ke paisa di dibo na written assurance dia piche te etu timeline te tahan ke paisa nachuka, etu karne tahan para khushi napai na etu protest tu kuri ase. Etu tu jakali phujur 5 baje para shuru hoise aru etu hoishe indefinite period karne ase. Etu te pura normal public transport tu hoishe paralyze hoishe koi ase. Essential commodities la transportation bi sob rukhi jaishe koi ase. Sob commercial vehicles tu hoishe tahan operation cease kuri rakhi ase na koi ase. Two wheeler hobi, local taxi hobi, inter district taxis hobi, pickup trucks hobi, buses hobi, heavy trucks khan hobi, sob rukhai dina ase na koi ase. Enika gari la service na thaka karne, specially students community khan bi bishi dukh pai ase koi ase. Tahan college jabole, tahan school jabole, enika etu service na thaka hoi karne tahan bi bishi dukh face kuri ase na koi ase. Etu te commercial vehicle owners khan ba tu hoishe clear kuri ase ki tahan la biswas tu hoishe state government logot tuti jaishe na. Etu te tahan la paisa clear na kura tak tahan tu bandh tu na uthabo na koi ase. Aru phale government la side pa tu hoishe tahan administrative process karne olop time lagi ase. Etu olop buji dibi, tahan ke etu chakka bandh tu hoishe withdraw kuri lobi enika koi ase. Dimapur Ao Youth Organization khan pra Dimapur police khan te ekdam tarif kura la dikhi ase. Etu hoishe Dimapur railway station te ekta forceful extortion hua la case te accused ke police khan pra arrest kura karne chakal la khurman saisile. Eastern Naga Students Federation khan pra bi etu kotha tu uthaisile ki Naga Farmers Group khan pra officially Nagaland State Agriculture Produce laga ena saman kini ja thane tahan lo pra tahan ke jabardasti tahan lo te tahan la saman seize kuri loise aru tahan lo te paisa bi demand kurise na. Etu te enika kunba manu pra unlawfully saman seize kuribole koshish kura, illegal taxation utha, etu bi Naga Farmers Group khan, kun khan tu hoishe officially Nagaland State Agriculture Produce lo pra saman kini jai thakise. Enika monopoly kuribole koshish kura, ki tahan lo pra hi etu sob tu through hobo lage, jabo lage koa. Etu tu hoishe ki halat te bi allow na kuri na koi ase. DAYO khan tu hoishe ekta mere spectator na thakibo koi ase. Ketia fellow Naga manu khan lo te anti social elements hoi ase, harassment hoi ase, tahan tu hoishe chup na bobo na koi ase. Mili na enika such syndicates khan lo te, agencies khan lo te fight kuribo na koi ase. Etu te law enforcing authorities khan lo te bi ekta bishi dangor question kuri ase. Etu tu hoishe ketia India te railway station nishina, airport khan nishina, etu khan tu hoishe sobse public karne safe jaga ase koi thake. Etu jaga te enika extortion la kam hoi ase. Etu ekta bishi dangor question kuribo la ase enika koi ase. Etu khobor tu hoishe moikhan la ekta family member pra apni khan ke share kuribi koa la apni khan ke janai di ase. Tai pra Kohima te traffic jam te ekta German Shepherd, ekta grown up kutta paise koina koi ase. Juntu tu hoishe malik nathaki na enika lost hoina paise koi ase. Etu te etu kutta tu aro wrong hands te jaishe thik nohobo ena tai pra etu loi loina etia rightful owner kun ase etu bisari ase. Etu te jodi apni khan kunba Kohima la manu etu khobor sa ase, aru apni khan la etu German Shepherd kutta ena hari na asile, tai ke contact kuribole karne janai di ase. Kina contact kuribole etu comments tu hoishe ja kali la news sign ase, tate likhi dibi. Nohoishe koile aji la te apni khan likhi dibi. Moi apni khan la message tu hoishe pin kuri rakhi dibo. Parishile contact number bi apni khan etu digit te nohoina words te, letters te likhi dibi. Etu bi apni khan ke janai di ase. Manipur pra hoishe khobor ahi ase, tahan la Moreh border, Myanmar side te, Myanmar laga army khan pra duita Kuki militants khan ke shoot kuri morai dishe na, aru duijon ke arrest kurishe na koi ase. Etu tu hoishe ketia koishe, ja kali Friday la phujur 9 baji nishina te, tahan la Namphalong koa market te etu hadsa tu hoishe na koi ase. Myanmar armies khan bi tahan 2021 pra loina tahan bishi search operation kuri ase koi ase. Etu hoishe People's Defence Force Myanmar aru Kuki National Army la against te. Etu te tahan majuli enika laga baji hua time te enika Kuki la duita militants morishe enika khobor pai ase. Etu ketia hoi dikhi asile, ketia Manipur side te bi Moreh border te bishi bosti khan te search operation ekdam intensify kurishe. Etu hoishe Manipur la police commando officer ekjon ke morai dia piche te tahan etu kunba moraishe etu bisara time te, ena bosti te chapa mara time te etu Kuki militants khan tu hoishe tahan bachibole karne tate side te jala hobo pare enika koi ase. Juntu te Myanmar la army khan pra enika morai dishe koina koi ase. Etu khobor tu hoishe ekta viral video la opor ase. Juntu hoishe Guwahati te hoi dikhi na koi ase. Etu te ekta Arunachal la maiki tu hoishe racially tai ke bishi abuse kurishe, assault kurishe Guwahati te kunba manu pra enika koi ase. Etu tu hoishe Guwahati la Beltola koa jaga te shopping complex te hoishe koi ase. November 1 la din te ketia tahan shopping khatam kurna etu bahar jai thakishe, saman tu hoishe gate man pra check kuri thakishe. Line te queue te thaka time te ekta maiki achanak pra etu line kati na age jaishe koi ase. Etu te etu Arunachal la maiki pra kile ena kuri ase koina ena object kura time te etu maiki pra tai ke bishi racially abuse kurishe aru assault kurishe na koi ase. Tai ke bishi ki ki koishe koi ase, juntu tu hoishe etu pura video te capture hoishe. Aru etu video tu hoishe etia internet te bishi viral hoi ase. Etu te etu maiki pra Basistha Police Station te tate complaint bi file kurishe koi ase. Aru police khan tu hoishe etu la investigation kuri ase enika khobor pai ase. Hoilebi etu la opor te social media te ketia etu video viral hoina ase, manu khan tu hoishe bishi etu laga opor te against kurna strict action lobole karne etu accused la opor te demand kuri ase. Aji la last te ja kali la question ki the Battle of Khonoma or Naga manu khan laga last resistance against the British, etu ketia khilishe, ki year te khilishe koa? Etu la right answer tu hoishe 1879 to 1880 ase. Etu time te Naga manu tu hoishe last Britishers khan logote fight kurishe koi ase. Juntu te Britishers khan pra Naga manu la opor te tahan control pai jaise ena koi ase. Aro apni khan jankari karne etu koi dibo ki 1850 te etu laga first battle tu hoi thakisile, etu apni khan ke janai di ase. Etu te moikhan aji la khobor te khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor notun update logote aro log kuribo.